warahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni syai'un sakasuri. Hadratul karomin, para alim ulama, para hajiman, para haji berhaja, para ustaz-ustaz, khusus kesepuhan, para sahabat, jamaah sekalian. Pangarsa para pinis sedaya, Ustaz Salatin, Pameget, Tiba Tanjung Sari, Kelurahan Wonosari, sekat-sekat lebih gitu ya, sewarna pengkering kelimat, perkidenya. Cakap kekawalo mengobatkan kata Mansari menawi sadayana keluarga besar Bapak Yusriana yang bersama Sekolah. Pengasih pada pinis sedaya, kuasa macam istri di Parija Jawa di Tanjung, kuasa Bapak Gue dengan Gue Sekolah, kuasa Gue Jalan dan Ramadan bulan Covid bisa bahagia. Alhamdulillah, bersyukurillah kita yang mampu sama-sama pada bersyukur kepada Tuhan. Ambil masalah sah, jangan hasilkan kita juga jauh dari beberapa seperti